tukumahinia ya umi dapat tu kawal nonya jua. Kilur satu itini ku jensu, baik ni isau tu sapi sakap hau tu balaki itu apa balaki numita tu ka ujib nuh ni sakio na itini ilin chi amecaan. Izau isau kopi pucu apatizeng dia sechi inyang tui guang tungsin hananai. Na ayaw kemi hausa izau atza kopi piao yang. Tu mati na isau amisa balu jua amisa kapah tu kakanan a jitung sa isau tu ni akawal.Unya kami hasa itu dari kalinko ya Xiulin hananai ya Zhongshu Wenjian Zhan yo maka lah wni tu zai ya Seqi Gongchan Shili Jiang hananai mai zai na aji hao ni mita. Iti ni Bojian Su 107 mita a minang tu isau mi Bozu isau pati zeng tu Seqi Yingyang Tui Guang Zhongxin hananai ai zai bula sabo pitoi a demi a izaku pipiao yang isau tu kapai isau a mi guanai.Mata kosku Yiming Hui isau apa aje, tak masak isau ku dijanya jo awan cincan, untuk ayah sechi inyang cincu hana nak kami harus aja ini I Yiming Hui sefu chu chu zang di luar wen min, sekarang musa cini jah, di jah ayah awan cincan kami harus anu misa kakawai tu lipidat tu I jikut tu nikaka.Patu kami hasa unit u ese no palut sekami atau pipa subana tu isau tu bawa lagi tu ese hananai atau kanan nuh ni isau kuni ngaya kami sa sakat anak tek nujip iji ku satu kami hasa mencuju hatsa tu ma seta isau akawau.但是你确认它是有异常的时候，你再透过营养师的一个专业的一个评估之后，再给他做一个贴切的一个营养咨询的喂教，这个我觉得这个模式是很棒的，所以我在很多地方看到这个。我们花了很多的时间进行转译，那再把这些。转译的内容做成了主语单章，不管是我们的每日饮食指南，还是翻过来有我们的三好一桥，只要看着上面有罗马拼音的话呢，你就可以看到你熟悉的语言哦。印尼萨古严敏慧啊，咪把一直让萨克咪阿米尼希扎多国建熟，萨多海卡多的啊，你要做阿克咪哈萨百尼伊迪尼卫生局啊，嘛把提升伊萨古营养推动中心哈那奈，阿米达伊萨多卡子在努尼要做爱我。我接诺爸爸拉吉，爱在五位服部，一只酷比半一少，都比瓜莫安比阿吉汉一少，一滴在伊格林哥秀林汉那奈，马巴蒂正都啊，咩只安呀，榕树文件站汉那奈，爱在见面好耍，一滴在马个阿吉马个阿拉宽一少都卡牌阿搞来。其实我们透过这样一个卫生局的合作之下，我们就是透过营养评估的筛检部分，会了解到我们长者的。身体状况到底他是缺少了什么？这样是不是有就是营养不良的风险啦，或者是肌肉的力量、握力这些不足的情形？所以我们做了这些得到的结果，然后我们做了一些解决的方案，这样子。我呢，首先榕树文件站给你好，我自动在一起张素梅，是干部，是今年在毕沙岛。Isau, kami sahaja patu ni u, bapa lagi kekanan ni atau pi yata yata ujib atau pi so, isau tu kekanan. Hai itu ni niat zoai bapa lagi nama kami hasa, maalan wah ni ku misa kapah. Hai amidipun itu hanyanan, ciimiku misa kamuai.